yma, a mae gen i reseit arall i chi heddiw. So hi everyone, it's Caddy here and I've got another recipe for you today. Felly, dwi wedi bod yn mynd am dro dipyn achos dwi'n byw mewn pentre bach yn ganol nunlle. A bob blwyddyn, da ni'n cael yr hogle anhygoel yma o y Garlleg Gwyllt sydd yn tyfu, mae'n tyfu ar y lonydd a mae'n tyfu yn y goedwig hefyd. Felly dwi wedi penderfynu, dwi'n mynd i fynd ati a gwneud pesto efo y Garlleg Gwyllt. So I've decided to make some wild garlic pesto. Every year we get this amazing smell of the wild garlic growing, because I live in a village in the middle of nowhere really, and the garlic grows on the side of the road and in the forestry as well. Felly, dwi wedi penderfynu, dwi'n mynd i fynd a colander hefo fi am dro, a dwi'n mynd i hel llwythi o garlleg. Dwi'n mynd i hel dipyn fel bod fi'n medru wneud rhywbeth arall efo fo yfory hefyd. So I've taken my colander with me for a walk and I'm going to pick quite a lot so that I can do something else with it as well. Mae Garlleg Gwyllt mor ffantastig. Mae mor dda i ni. Dwi wedi bod yn darllen i fyny a mae'n llawn Fitamin C. Ac yn ôl sôn hefyd, mae'n gallu gostwng pwys y gwaed, sydd yn dda i bawb, really. Felly, ia, dwi'n really meddwl dyle bod ni'n gwneud y mwy ohono fo. Mae'n tyfu'n bob man, mae'n ddigon ohono fo, a mae'n llawn blas, mae'n really medru troi reseit i rownd. Ydych chi'n gallu defnyddio fo hefo cig, mewn stuffing, mewn pesto fel fydda i wneud, neu mewn chicken Kiev, mewn menyn garlleg. Felly, ia, dwi'n really meddwl dyle bod ni yn gwneud y mwyaf ohono fo. So, wild garlic is just so fantastic. It's full of vitamin C and apparently it can lower your blood pressure as well, which I think is just brilliant. It grows absolutely everywhere. There's enough of it, plenty to go around. So I really think we should make the most of it, and you can use it for absolutely anything. You can use it in stuffing, with meat, fish, in garlic butter for like a chicken Kiev or like a pesto like I'm going to be doing. Felly, cariwch mlaen I wylio a gobeithio nhw chi gyd fwynhau gwneud y pesto yma. Mae'n medru cael ei gadw yn yr oer gell. A ia, mae mor versatile, mae jyst yn greu. Felly, gobeithio nhw chi fwynhau gwneud y reseit yma.